Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cit ramé ureuëng jak meulasah ikheun, "Weh, ka paléh soe-soe, beureh dak, beureh dak tuwoe geuh." Trok meulasah ka ramé ureuëng. Ikamat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Qad qamatis shalatu, qad qamatis shalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Seumangat ureuëng dukui budah. Budah, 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 budah. Imum-imum muda, awak blang blah di. Saf, lurus dan rapat. Nyoe hana tajam that beuh. Ikot mandum. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Semangat. Awak kheun seulaweuet bak teungku. As-salatu tarawih rahimakumullah. La ilaha. Beubeureh atur. Awak baca doa pih seumangat. Sampai awak peugah pengumuman. Nyang keunong ie malam singoh. Kak Nah, Kak Ni, Kak Ti, Bang Mai. Seumangat ureuëng. Malam singoh, malam keudua keunong peuté ureuëng dua. Peuté-peuté karap maté nyan. Nyang peuté-peuté tinggai bong-bong tu kan. Nyang bang phon. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Eukheun juri nong, bèk tajak malam nyoe. Bahaya. Tapi karena malam kedua ramé culung jak. Kamat lom. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Ureuëng bak geubeudôh, ureuëng. Nyang dai imum, ku imum. Rata-rata lam gampông nyang imum kan dua. Ya, bah. Keh, lewat tu. Saf. Lurus dan rapat. Ureuëng meunoe dong. Kai neuk seumayang, sayang kalon Teungku Imum. Nyoe karap maté Abu Imum nyoe. Karena meunoe, nyoe lakée meu'ah. Pakon lam gampông jinoe ho ngon tajak Teungku lôn habéh wét-wét. Pakon lam gampông geusyik muda-muda. Teungku Imum tuha-tuha. Nyan na masalah. Pakon? Karena Teungku Imum hana job. Hana proyek. Kalau Teungku Imum pura hana sapeue proyek. Proyek-proyek ureuëng meuninggai. Na ureuëng meuninggai, na proyek. Proyek priek jaga fan, hana sapeue Teungku. Jalan geusyik, apong lé ka jalan. Macam, pereh. Ya. Ada. Mayang, apa? Tak karu-karu ni, apa? Allahu Akbar. Na nyang itakbir enteuk watée ka lheueh waladdallin nyoe. Ipreh lé. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Aneuk muda ikheun, tawak. Nyang keunong seulaweuet tuha lom. As-salatu tarawih rahimakumullah. Lagée meuhantu meulasah nyoe. Nyang peugah pengumuman pih saboh order nyoe. Nyang keunong ie malam. Nyang peugah pengumuman soe lom nyoe. Nyang keunong ie malam singoh, mama ie malam, malam kamang, mama anu, nama ie, mama anu, mama anu, mama anu, mama anu. Singoh meusidroe ta ureuëng bak ie dikui, dan nyang peugah hana ureuëng bak ie. Padahai ureuëng bak ie meutaturi, ureuëng peugah haba soe pak ie. Aneuk muda, bantu gampông. Meunyoe peureulée gét gampông, maka aneuk muda bantu gampông. Aneuk muda, silahkan peudong agama. Aneuk muda jak beuet, aneuk muda peudong beuet. Aneuk muda na beuet. Hai, na beuet. Urusan droe. Aneuk muda na beuet. Ureuëng tuha na beuet. Ureuëng inong na beuet. Nyang beuladeh krueng. Ilôn watée lôn bayang lagée nyoe ceramah beuladeh krueng seperti cinta kita dipisahkan oleh krueng. Neu dia ka dudoe. Ya, berarti beres je kalau. Dudoe ada ureuëng agam beres. Emang punya tinggi nyoe beda pada lain. Mak, lôn peugah beu bah. Tapi nyoe meunyoe jeuet, nanti bak radio neukoh, Pak. Mak, dakwah nyang paleng mangat peugah haba Sigli, Mak. Pakon ramé ureuëng jak bak dakwah. Cit kalon ureuëng Sigli, Mak. Ureuëng jak bak dakwah ramé, ureuëng meukat ramé, dumpeue ramé, Mak. Di ureuëng meukat hana geupike sagai gobnyan. Geumeukat ukur ramé, Mak. Neu papum bungong, Mak. Lagée ureuëng meukawen papum bungong, Sigli, Mak. Nyan, meunyoe dakwah, mulod, Sigli is the best. Na ureuëng kheun meunoe, "Alah Teungku, Sigli ureuëng kriet." Pidie ya teungku nyan. Hai mak, neutapakon-pakon sejarah ikheun Pidie kriet. Lôn peugah sejarah baroe. Karena tanyoe na sejarah mak. Pakon ikheun Bireuen mak. Bireuen. Karena raja watée geulewat na peungawal kheun, "Biruweueng, biruweueng, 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 biruweueng." Ikheun Bireuen nyoe teungku. Itanyoe tiep-tiep gampông nyang geupeugah nyoe na sejarah masing-masing teungku. Ya, teungku. Pakon ikheun Pidie kriet teungku. Watée trok ureuëng gampông laén kon ureuëng Pidie teungku, geukheun bak jamé nyan. Watée trok jamé rumoh peue kheun bak jamé nyan. Hinan kheueh mula-mula ikheun Pidie kriet teungku. Peue kheun? Ai. Tinggai aju i rumoh kamoe padum uroe nyang hawa, bu ngon ié kamoe kira. Nyan meunan kheun ureuëng Pidie watée nyan. Bak kamoe teungku watée geukheun meunan kamoe kira yue bayeue. Bak pandangan ureuëng Aceh Utara, pandangan ureuëng Banda Aceh, bu ngon ié kamoe kira, berarti watée lheueh eunteuk pat tajak u rumoh nyoe tabayeue meunandum. Maka beredarlah bahasa meunyoe tajak u Pidie bu ngon ié kira. Ikira hideh bak kamoe yue bayeue, ikira di ureuëng Pidie geutanggong. Meunyoe tapeugah ureuëng Pidie kriet, ha mungken meunoe peugah dakwah. Karena di Aceh nyoe tiep-tiep nyang geuboh nan gampông teungku na maksud. I gampông lôn daerah Lhoksukon na gampông nan Krueng Kreh. Na lakée meu'ah teungku. Krueng Kreh, bék neupike lam krueng na timoh boh kreh kon. Pakon geukheun Krueng Kreh, rupa jih di gampông nyan jameun na awak kafé teungku, na awak luwa, awak luwa Aceh, watée imanoe imeulhon. Lam krueng imanoe imeulhon. Deuh. Es menen nyan jadi geukheun lah Krueng Kreh, karena lam krueng imeulhon. Di Aceh Utara teungku udeh na Cot Kafiratun. Cot Kafiratun. Rupa jih bak cot nyan jameun pernah piôh Belanda. Belanda nyan kafé, geuboh nan Cot Kafiratun. Gampông lôn meulasah nga, na bak nga. Meunan mantong. I gampông peurumoh lôn Alue Bukét teungku. Karena na alue, ié dari bukét. Meunan mantong. Nyoe peue gampông? Meuri, neu meulasah mantong sidroe. Na maksud teungku. Jadi kalau meulasah, ikei pih bingong keunoe. Punyo tanoh sengketa jameun. Sampai meunoe meutimpiek meunoe. Igop got-got, igoe halaman meulasah, pakon keu keunoe ka sidroe. Nyoe teungku geuchik ci pike bék lé sidroe. Singoh watée hana lé sidroe, peugét na gampông, gampông teupat. Bék lé gampông, gampông sidroe. Itanyoe na makna meunandum teungku. Maka ureuëng jameun carông-carông. Nyoe lakée meu'ah. Pakon ikheun Serambi Mekah? Nyan kalon. Pakon ikheun Aceh Serambi Mekah? Lôn peugah cerita. Rupa jih ureuëng ulama-ulama jameun teungku keuramat-keuramat malém-malém sampai uroe nyoe teungku. Nyoe lakée meu'ah. Meunyoe di Aceh cukup ramé mantong ulama malém. Cit kalon. Dari jameun Abuya Muda Wali, lakée meu'ah. Allahummaghfir lahu. Abuya Muda Wali nyang ureuëng malém. Abu Ibrahim Muailam, ya Allah. Ilôn watée lôn jak dakwah keudeh teutap meurumpok-meurumpok teungku, lôn tanyong-tanyong bak ureuëng nyoe. Putra keuramat Abu Ibrahim Muailam, putra keuramat Abuya Muda Wali, macam geupeugah teungku. Dicerita di ureuëng-ureuëng di sekitar yang tahu sejarah tentang Abuya Muda Wali, yang tahu sejarah tentang Abuya. Bak tanyoe teungku lakée meu'ah teungku mantong totong tanyoe ureuëng-ureuëng malém uroe nyoe teungku. Abu Kuta Krueng. Abu Hasbalah Nisam, Abu Ali Paya Pasi, nyan ureuëng-ureuëng keuramat sampai uroe nyoe. Bak Abu Ali na pernah kejadian aneuk murid jak woe rumoh, icabot teungku rot pageue, ipike ka trok rumoh, iéh lam rumoh teungku, ipike ka tho teungku ka trok rumoh, padahai lam geureupoh manok abu iéh. Meunan cit ureuëng Aceh jameun teungku. Pakon ureuëng Aceh jameun geukheun ngon Serambi Mekah? Neukalon keunoe. Rupa jih teungku, ureuëng Aceh jameun, ulama-ulama jameun geupet mata trok u Mekah. Sab geupet mata geuéh, meuseu geuniet meunoe. Nyoe keuneuk seumayang asa di Mekah. Pam geupet trok u Mekah teungku. Di awak Mekah hireuen ikalon. Kok na ureuëng nyoe tiep uroe asai seumayang jamaah ka na gobnyan. Tapi hari-hari hana gobnyan inan. Nyan jameun keujadian. Jadi teungku, ihôi tu. Bapak teungku, lakée meu'ah, geutueng surban. Dari pane, Pak? Dari Aceh. Pat Aceh nyan? Bak ujong Sumatera ideh. Bak negara Indonesia. Man pakon pajan trok keunoe, pajan jak keunoe? At nyoe. Pajan jak woe? Ateueh. Watée nyan teungku jak u Mekah teungku 6 buleuen jak, 6 buleuen woe ngon kapai laôt. Tapi gobnyan tiep watée trok. Geutanyong, kiban cara trok keunoe awai that? Geukheun di ureuëng Aceh nyan teungku. Ngon rahmat Allah, lôn pet mata trok keunoe. Karena ikheun Serambi Mekah, Seuramoe Mekah. Jadi Aceh nyoe ngon Mekah lagée toe that-that, maka ikheun Seuramoe Mekah. Lagée rumoh nyang na seuramoe. Meunan seujarah. Ureuëng Aceh hebat-hebat teungku. Jinoe Aceh ka hana muho, hana muho culok lé. Jinoe Aceh ka hana göt. Jameun Aceh teungku, meunyoe itanyong dari mana? Dari Aceh. Bangga awak Aceh. Lagée lôn jameun. Dari mana? Ilôn Jawa jameun. Dari mana? Dari Aceh. Iyue bang. Orang Aceh azan. Ureuëng Aceh meunyoe geumusu, seugot su. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Awak Aceh. Yue beuet awak Aceh gét, kheun Fatihah sek gét. Awak Aceh jameun gét-gét that. Jinoe reuloh Aceh nyoe. Jinoe ci jak Jawa, dari mana? Dari Aceh. Ada ganja. Ganja ada nyang. Hana ada nyang laén. Mak, nyoe lôn peugah, lôn tapi lôn peugah. Ilôn, mak, thôn 2018 diundang u Kalimantan. Olahraga. Trok keudeh itéh kèe. Awaknyan hai teupeu kèe teungku. Ikèe bèk hana kupeugah. Peue ikheun? Rupa jih hana soe baca doa bak acara nyan. Orang Aceh mana? Saya, Pak. Sini, sini. Bahasa Indonesia peugah apa? Ilôn hana gak jeuet. Dah, ada apa? Orang Aceh kan? Iya, itéh, Mak. Orang Aceh kan alim-alim, hebat-hebat. Iya. Nanti baca doa ya. Oke. Bisa nggak? Bisa. Hana teupeu lôn teungku. Ci meunyoe yue awak sirông, macam tu. Yue bak gampông nyoe meuninggai saboh-saboh. Abéh acara meunan tu bihai lôn. Acara selanjutnya pembacaan doa oleh Junaidi Ilyas dari Aceh. Lôn. Kujak aju. Ilôn cit nyambung. Tapi hana peugah-peugah awaknyan, kopiah hana kusôk. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Mazida. Ya Rabbana. Awaknyan pih cukup khusyuk. Amin, amin. Ikèe doa habéh seumayang meunandum kupeuratéb nunggu. Rai 15 minit kubaca nunggu. Demi ureueng Aceh nunggu. Nak hebat nan Aceh bacut. Ka habéh doa-doa nyang laén nunggu. Doa-doa buka puasa teuka nunggu. Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Di awaknyan pih bangai nunggu. Amin ikheun nunggu. Watèe kubaca doa makan na nyang klik nunggu. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Na nyang rhoi mata nunggu. Ikèe dikhem keu aku. Abéh baca doa ihôi nunggu. Junaidi sini dulu. Kejap lagi. Orang Aceh hebat-hebat ya. Oh ya, luar biasa. Ini yang bukan teungku, bukan ustaz, bukan kiai baca doa setengah jam. Kalau orang Aceh lain kiai teungku 1 jam setengah. Hah, hah. Peungeuwai. Awaknyan pih patéh. Bangai kèe, bangai awaknyan lom. Nyai tanyong lom, "Junaidi, kami dengar di Aceh orang pakai jilbab semua ya?" "Oh ya." Kalau jak keunoe awaknyan. Nyai jak keunoe baru kalon Kak Nah nyang adé-adé ija. Nyang adé-adé padi bak jalan. Punggong-punggong di gob. Hana kalon lom. Hana kalon ureueng-ureueng sirông nyang adé-adé bulimeng bak jalan lom. Aku nang bajèe dastur beukah geutiek nyang rrrr, mah cakap peugah bulèe geutiek aji ka pageue. Hana kalon lom. Ya nunggu. Peugah aju awak Aceh pakai jilbab semua, pah na foto aneuk miet molod bak TK. Kupeugah teuk, lihat anak-anak aja pakai jilbab. Hana teupeu nyan acara molod. Kupeungeut. Itanyong lam bak lôn, "Junaidi, katanya di Aceh orang hafal Quran semua." "Oh iya, pasti," kupeugah. Nyan bang kupeungeut ni. Tamat SD 10 juz, SMP 20 juz, SMA 30 juz. Mubuet. Nyoe meunyoe tatéh malam nyoe, na nyang maté mah jih baca Quran. Bèk ilèe baca Quran, aleh ba hana tamat lom. Itanyong lom bak lôn, "Eh, Junaidi, orang Aceh sholat semua ya?" "Oh, jangan tanya Allah. Orang Aceh semua sholat, nggak ada yang nggak sholat." Orang Aceh luar biasa, sampai peugah buat maulid sampai 4 bulan kami dengar. Ya, 4 bulan. Anak Aceh ada yang buat maulid bulan Ramadan buah. Buleuen-buleuen Ramadan peugah maulid. Nyan ban itanyoe tabela ureueng Aceh. Beutôi mi? Aceh meunyoe bak gob hebat, Bu. Nyan, Bu. Nyoe sabe lôn peugah, nyoe lakèe meu'ah, ka taulang-ulang, ka tasot-sot. Mak, Belanda pernah rot keumah di Aceh. Hai, ke. Hah. Awak Belanda jak u Aceh bingong i. Medan dikuasai, Jawa dikuasai, Sulawesi hancô, Kalimantan habéh. Aceh hai bikin. Pakon? Awak Aceh lé hebat tiga agama lom. Awak Aceh memang rincong imat teungku. Memang rincong teungku, tapi bak babah Allahu Akbar. Bak Allahu Akbar nyan ya gob. Nya, Teungku Umar, Cut Nyak Dhien, Allahu Akbar, seurang. Meunyoe prang lam laôt, lakèe meu'ah, meunyoe prang lauteun, hana payah cuba-cuba ngon awak Aceh, bèk ilèe awak Belanda. Indonesia barô haram ninggai. Lakèe meu'ah. Nyoe bèk tapeugah lé politik nyan, maté kèe lé. Meunyoe prang gerilya, cit kalon. Walaupun lé timbak plueng awak geutanyoe. Apiu! Peugah lom, ka maté 13 droe. Kalon tan maté 13 droe. Padahai aneuk iték maté 13 aneuk. Tapi hebat awak Aceh nyoe. Teungku Umar, Cut Nyak Dhien, Cut Mutia. Nyan ureueng-ureueng pahlawan-pahlawan. Sampai Belanda, nyoe lakèe meu'ah. Meunyoe neujak u Banda Aceh jameun, Belanda rhoi mata, mak. Watèe tajak bak meuseujid Baiturrahman, mak. Tajak u Banda Aceh jameun, rhoi mata awak Belanda, mak. Pakon? Itanyong, "Itu pohon apa?" "Itu pohon kohler." Rupa jih pohon Kohler nyan, panglima Belanda jameun jak prang keunoe Aceh maté bak kayèe nyan. Geuboh nan bak kayèe nyan di ulama jameun bak Kohler. Belanda mak watèe jak keunan weueh até. Nyoe ureueng syik kamoe, nyoe nèk tu kamoe ka maté nyoe. Jak gubernur baroe, jak koh, dét mai. Nyoe kemah, kemah beungèh ku. Nyan sejarah, jak peugöt teupayong jinoe, ka peugöt payong lagèe Masjidil Madinah. Peugöt payong, trok keunan ijak aneuk Aceh, aneuk muda Aceh main TikTok bak payong nyan. Joget-joget inan. Peugah teuk, aneuk Aceh nyang main TikTok bak payong. Kon aneuk main TikTok nyang salah, nyang peugöt payong kurang aja. Bak Kohler ikoh. Belanda watèe jak u Aceh jinoe peue ikheun? Alhamdulillah ka ikoh bak Kohler nyan. Peugadôh sejarah awak Aceh. Belanda pernah rab maté ma inoe mak. Ai pike rot uteuen, rot laôt ijak. Ngon kapai prang. Iya, iteuropong di awak Belanda. Nyoe Aceh taseurang rot laôt. Bina laôt hana ureueng. Rupa jih awak Aceh na cit nyang pakai teropong mak. Seng. Ikheun lé ulèe-ulèe balang. Oi, Belanda ka trok. Kiban cara nyoe? Meriam ubé raya. Ka meusapat keunoe aju bagoe. Oi, ka duek aju. Kadang pih jeuet. Belanda cukôp ramé, keupap ma keudéh. Awak Aceh teumeunak nyang bèk tinggai mak. Nyang keupap ma keudéh, ka duek aju. Nak jak lét ma Belanda saboh-saboh keudéh. Wo, nyang ka lheueh kheun, pukoi ma. Macam-macam lah ikheun. Ka mak. Baréh tu ureueng Aceh mak. Baréh awak Aceh. Geupike di panglima nyoe, kiban cara tapancu Belanda kafé palih nyan. Teuingat geuteuk, oh nyoe tapeugöt meriam buat-buatan. Meriam main-mainan. Geukheun teuk di panglima, "Sut bajèe, sut luweue meunandum." Nyoe lakèe meu'ah, ceurita nyoe hana ureueng inong, ureueng agam meunandum mak. "Sut bajèe, sut luweue, bèk na tinggai sapeue." Ka habéh sut. Geuhôi sidroe. "Aneuk muda, ya, kami tarang yuk." Bak boh punggong kacét. Geuyue peubulat Teungku. Lakèe meu'ah peumbit. Geuyue peubulat. Na 5 minèt ka iwoe. Bagaih that ka balek goe. Ka habéh ka peubulat mandum? Ka habéh. Ah, na habéh goe, siat meureutôh ureueng. Le hana payah peubulat. Le hana payah peuitam. Pakon ka itam droe. Lakèe meu'ah peumbit. Itanyoe adak ganteng-ganteng that, punggong teutap itam. Maka kah nyang inong-inong nyang tari-tari bèk sok punggong i. Nyang inong-inong watèe jak sok-sok bacut kan, "Eh, eh, dek punggong itam," nyan payah dahôi. Allah Teungku, Allah nyoe cukup adé Teungku. Muka nyang kayém keunong mata uroe putéh, tapi punggong nyang hantom keunong mata uroe itam. Nyan ilôn hai kupike Allah bak geupeugah geutanyoe. Nyan na teuk na jak woe jak kalon punggong lakoe. Beutôi lah, bang. Beutôi geupeugah Teungku nyan itam punggong. Nah, nah kalon lawét nyoe, bang. Na nyang tanyong meunan. Hana payah trok keunan. Mi, ka, balek. Pingkui. Iyue pingkui. Watèe lheueh pingkui Belanda mi kalon lom. Ipike Belanda ka meususon meriam. Oh, ka pap mi operdome. Awak Aceh ka ipakèk meriam dum. Ikheun, "Balek, balek, hai dipike nyoe." Rupa jih padahai na meriam. Awak Aceh bukét punggong. Han kalon awak Aceh, dum na hebat. Mangkon cocok, ada kalon kon hi ngon meriam nunggu. Bak itam nyan, nyang icét-cét nyan, bak iteubiet aneuk. Man aneuk itu, nyang dua aneuk miyueb nyan, tika hi aneuk aju, nyan ka ikheun aneuk meriam, nyoe lakèe meu'ah. Nyang peureulèe peugah awak Aceh hebat, awak Aceh luar aneuk muda, gagah bacut. Bèk layèe kah jeuet keu aneuk muda hana mampu api. Boh punggong tan lé, jak meusiseuk-siseuk, aneuk muda umu 16 thon, hi 60 thon, ka tuha kah ngon ayah keudum. Lakèe meu'ah aneuk muda lawét nyoe watèe idong mak galak. Bak ijak kawak lom. Tuha jih ngon ayah hai. Aneuk muda nyang galak piep-piep sabè, piep aju. Nak keumah ma keudum. Nyoe hai, meujaga malam sampoe poh 3 hana mampu api. Nyan HP saboh, telepon. Mana, Dik? Duek sampéng krueng. Iya. Ya, Bang, sini aja. Mana ada, mana, mana. Hana mampu meude pi. Kaya mangat badan-badan keunan. Rukok hantom pre bak babah keuh. Meujaga sampoe poh-poh 2 malam. Bèk ilèe beumanok gampông, beumanok Australia hana ngon kabloe. Putra urusan mak. Neukalon mak. Aneuk muda jameun hai. Sab, bai dong, gagah keudéh. Aneuk muda jameun main bola tiga, main voli tiga, dumpeue tiga. Aneuk muda inoe ci main bola. Meupéh-péh tu wi duek uneue mak. Aneuk muda, kompak, bersatu bangun gampông. Nyang phon gampông beuna ureueng tuha, beuna ureueng kaya, beuna aneuk muda. Nyang paleng peunteng gampông nyoe beuna mak untuk tabangun gampông, bersatu gampông, ureueng inong. Peunteng ureueng inong. Tanyoe meunyo hana ureueng inong hanco, bang. Ngon ureueng inong, walaupun meunoe-meunoe. Kalau ureueng inong. Tapi ureueng inong nyang peugaya gampông. Ureueng inong beusayat sabé, amin. Ureueng inong beugagah, amin. Ureueng inong beutaat keu lakoe, amin. Ureueng inong beusayang keu Allah, amin. Ureueng inong na seumayang. Ureueng inong na puasa. Ureueng inong na jak beuet. Ureueng inong na pakai jilbab. Ureueng inong na duek-duek ikeue rumoh hana jilbab. Na peugah-peugah haba ngon lakoe gob. Na peugah haba ngon lakoe gob. Bak HP na peugah-peugah haba ngon lakoe gob. Na peue hana? Alhamdulillah. Beusayang keu lakoe. Lakoe gob, lakoe gob, lakoe droe. Ureueng inong beugöt. Göt ureueng inong göt gampông, brok ureueng inong brok gampông. Ureueng agam pih beusayang keu ureueng inong. Itu dah peugah lom. Ka mak. Nabi ka mulai sakét-sakét mak. Sakét, demam, hana mangat badan Nabi. Hana mangat badan. Bak tanggai 12 Rabiul Awal, geubanglah lé Bilal bin Rabah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mak, ureueng bang phon lam Islam bernama Bilal bin Rabah. Sidroe ureueng nyang cukup hitam, panyang, ureueng Nigeria. Kon keuluwarga Nabi, kon sahabat Nabi, kon dari keuturonan Nabi, kon dari kaum Quraisy, ureueng nyan ureueng entah beurantah nyang geupeumeurdeka di Abu Lahab, di Abu Bakar, maka gobnyan nyang bang phon lam Islam. Maka Bilal bin Rabah su geumantong mak, cukup göt, su geumantong cukup mulia. Geubang di Bilal bin Rabah. Watée geubang di Bilal bin Rabah mak, watée seumayang suboh geukheun mak. Na siat lheueh geubang hana ureueng trok, Nabi hana trok mak. Rumoh Nabi lakée meu'ah nyoe. Rumoh Nabi teungku ngon teumpat seumayang cit meusiblah-siblah ngon pintoe mak, lakée meu'ah. Mak-mak tameulakée bak Allah beutateumé jak umrah. Amin. Beutateumé ék u haji. Amin. Neukheun amin lagée. Karena geupeugah lé Nabi doa 40 droe ureueng lagée doa wali nyoe. Beu-ék tajak haji. Amin. Beu-ék tajak umroh. Amin. Na dua boh teumpat meurumpok ngon Nabi nyoe. Nyang phon meurumpok ngon Nabi di dunia. Itanyoe na peureulée meurumpok ngon Nabi di dunia. Jak keudeh lewat raudhah Nabi, lewat kubu Nabi di Madinah. Insya Allah saban lagée tameurumpok ngon Nabi. Teumpat meurumpok Nabi nyang keudua di Padang Mahsyar. Teumpat meurumpok Nabi nyang keudua. Mak mi ngon ayah sekalian nyang peumulia di Allah, geukheun di Ali bin Abi Thalib bak Abu Bakar, "Hai Abu Bakar, cit neujak tueng Nabi, kadang cit Nabi mantong teungeut, kadang cit Nabi han ék geujak kareuna mantong teungeut, neujak tueng, neupeugah suboh karab abéh." Jak Abu Bakar hana pikeran sapeue teungku, hana geupike nyang kon-kon, geujak aju. "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." Geubuka pintoe di Rasulullah. Cit hana pintoe, peue geubuka pintoe, meunan-meunan aju. "Nabi, suboh karab abéh, droen dong keu imum." Peue kheun di Nabi Muhammad, "Lakée meu'ah, hai Abu Bakar, lôn kureueng seuhat, dong gata keu imum." Mak, Abu Bakar watée geudeungoe geuyue dong keu imum, meutat-tat. "Ya Rasulullah, lôn hana lôn tem, ya Rasulullah. Meunyoe mantong na droeneuh, lôn hana lôn tem jeuet keu imum." Geuwoe gak peugah bak Ali, "Ali, Nabi han ék geudong lé keu imum." Nabi meutat-tat. Cok Nabi Salman Al-Farisi, jak ngon Ali, jak cok Nabi mi. Bak uroe nyan, tingku Nabi Muhammad, uem Nabi Muhammad, beuet Nabi Muhammad, peuduek bak teumpat imum. Nabi Muhammad geudong lam keuadaan cukup leumoh. Dua boh rakaat geuseumayang suboh ngon Nabi Muhammad, Nabi Muhammad geuputa badan. Peue kheun watée geuputa badan? "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabat lôn sekalian, mungkin lôn ka toe ngon keumatian. Mungkin ka toe lôn ngon Allah Subhanahu wa Ta'ala." Lheueh itreun ayat nyang terakhir, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum wa raditu lakumul Islama dina." Lôn ka mulai kureueng seuhat, lôn ka mulai sakét-sakét. Hai sahabat-sahabat lôn sekalian, ngon Allah lôn ka lheueh lôn lakée amphon. Ngon Allah lôn ka lheueh lôn beuet jaroe lôn lakée amphon bak Allah. Jinoe masa lôn lakée amphon bak droeneuh. Meunyoe apabila droeneuh na salah ngon lôn, lôn na salah ngon droeneuh, lôn lakée amphon ateueh segala salah lôn. Ka neupeumeu'ah. Di sahabat teuklik lôn peue kheun. Ka. Di teungoh-teungoh ka nyan ku na sidroe sahabat ikheun, "Muhammad!" Itunyok jaroe likot. "Muhammad! Lôn nyoe Ukasyah, Muhammad. Na teuingat mantong?" "Teuingat lôn." "Pakon Ukasyah?" "Muhammad! Jameun Muhammad lakée meu'ah. Watée gata lam prang Badar, taék ateueh unta, tapoh likot unta ngon ciduk gata, ngon awé gata, keunong ateueh badan lôn Muhammad. Muhammad, gata ka talakée meu'ah, lôn Muhammad, lôn han lôn peumeu'ah, lôn nak balah poh gata Muhammad." Mi, ban geudeungoe su nyan, geubeudôh laju Abu Bakar. "Hai Ukasyah, peue ka peugah kah? Ulok-ulok kah goe? Soe ka neupoh?" "Nabi." "Padum goe geupoh kah?" "Tiga." "Balah lôn 10 goe." Geukheun di Abu Bakar, geukheun di Nabi, "Abu Bakar, iem Bakar, nyan ngon lôn urusan." Geubeudôh Umar, Umar cukôp teuga ureuëng. "Hai, 100 goe balah ateueh lôn." Geukheun di Ukasyah, "Kon ngon kah urusan lôn. Ilôn ngon Nabi Muhammad." Geubeudôh Utsman, ban geunak beudôh Ali, geukheun ju Nabi, "Ali, duek." Karena meunyoe ka geubeudôh Ali, ka payah urusan. Geukheun bak Bilal, "Bilal, keunoe jak siat. Jak cok, peue kheun, awé nyang lôn pakék jameun keu poh watée prang Badar, jak cok siat." Geujak cok bak Fatimah. Watée trok geujok Fatimah, geujok bak Ukasyah. Ban geumat di Ukasyah awé nyan, sab geumat di Ukasyah. Geukheun saboh teuk bak Nabi, "Wahai Muhammad, jameun watée lôn keunong poh lôn hana bajée. Muhammad, buka bajée gata." Nabi ureuëng peunurot, geucok geubuka bajée. Mi, neuteupeue, watée ban geubuka bajée badan Nabi, mi, bajée Nabi, bée harum seumeubak luar biasa. Bée bungong meulati. Kan lagée lakoe droe. Ancu bée. Nyoe, itanyoe kadang-kadang di ureuëng agam lucu kadang-kadang. Di badan geubée angék. Jeuet takheun lagu bunoe. Lam geutiek bée fong, lam geutiek bée fong, lam geutiek bée fong, lam geutiek bée fong, ai lai lo. Ureuëng agam nyang bée-bée geutiek teungku pakék sabon bak. Nak gadôh bée geutiek. Mi beutôi. Nabi Muhammad bak badan hana sapeue na cukôp gleh. Lagée badan Nabi, maka meunyoe lôn peugah fisik Nabi lagée soe, neukalon keunoe. Manusia nyang paleng ganteng di dunia nyoe teungku geubi ganteng di Allah 100 persen, geucok ganteng 50 geubi keu Nabi nyoe. Geucok ganteng 50 persen keu Nabi, geucok cantik 50 geubi keu Nabi, geucok tari 50 geubi keu Nabi. Nabi Muhammad tari luar biasa. Kiban tari Nabi Muhammad, geukheun lé sidroe sahabat nyang beunama Ka'ab teungku. Di Ka'ab peue geukheun? Geudong di sampéng rumoh Nabi tu. Geudong di sampéng rumoh Nabi, geu-eu buleuen purnama. Meunoe kira-kira hadis nyan tu. Geukalon buleuen purnama peue geukheun, "Ya Allah, cukup indah ciptaan Droeneuh buleuen purnama, ya Allah." Tapi tiba-tiba Nabi geuteubiet teungku. Nabi ban lheueh geumanoe, mantong bulut ôk geuteubiet, sira jaroe geupeugét-peugét ôk meunoe. Watée geukalon nyan di Ka'ab peue geukheun lam hadis tu, "Ya Allah, watée lôn kalon Nabi Muhammad, lôn kalon buleuen, talo buleuen ganteng daripada Nabi Muhammad. Ternyata cukup tari lom Nabi Muhammad daripada buleuen." Mi, kiban tari Nabi Muhammad, ureuëng na masalah meurumpok ngon Nabi gadôh masalah. Beda ngon lakoe droe. Hana masalah ban tawoe rumoh muncul masalah. Nyoe lakée meu'ah. Na sidroe raja teungku neukalon, watée meurumpok ngon Nabi gadôh masalah. Na sidroe raja beunama Raja Habib bin Malik. Geutuléh surat di Abu Lahab, "Hai Raja Habib bin Malik," kafé paléh. "Hai Raja Habib bin Malik, tajak keunoe u Meukah. Di Meukah na sidroe aneuëk muda nyang beunama Muhammad, i meungaku droe nabi, i peugah droe nabi. Tajak keunoe tabi peulajaran keu Muhammad nyan." Geubaca surat nyan di Raja Habib bin Malik, lakée meu'ah teungku geujak teungku. Geujak Raja Habib bin Malik ngon pasukan. Ban geujak ngon pasukan cukôp ramé. Watée trok bak teungoh kota Meukah teungku geukheun, "Lahab! Aci kahôi siat Lahab nyang toh Muhammad nyan." Ya Abu Lahab bagah-bagah geujak u rumoh Nabi. "Muhammad! Woi! Muhammad! Teubiet! Teubiet!" "Kiban apa?" Nabi apa keu Lahab? "Kiban apa?" "Bèk apa-apa that. Sôk bajèe aju, jak keudeh. Raja Habib bin Malik ka geupreh gata, karena gata membangkang, ka taejek tuhan-tuhan nyang na di Meukah, tuhan-tuhan nyang meugantung-gantung nyan, maka uroe nyoe Muhammad, uroe terakhir kah udeb. Muhammad, uroe nyoe anco kah Muhammad." Nabi na yo geubi? Hana. Geucok bajèe keubeusaran. Nabi bajèe lhèe boh deungon. Bajèe lhèe boh. Bajèe putéh saboh, bajèe sambot jamé saboh, bajèe rumoh saboh. Ka lagèe tanyoe lhèe boh cit, lhèe boh mari. Nyan lakèe meu'ah. Pula ibu-ibu, "Bu, bèk le that bajèe lah." Ilôn ibu-ibu hai kupiké, tiep ureueng meukawen na bajèe barô. Nyan di bajèe hana meu'oh pih. Meurayeuk-rayeuk, meurayeuk-rayeuk, rrrr, payeuek-payeuek. Lagèe tapeugah bunoe, asai ka na ureueng meukawen, ka na silop cingklot. Ikai ukeue sagai. Nyan. Lakoe sampéng keunong bajèe baték. Ét lom. Di ureueng inong bak ureueng meukawen nyan bandua. Lipstik hana jeuet teubai. Dibeudak siinci. Meunyo hana beudak, ci putéh, ci itam, lagèe aneuk manyak lawét nyoe. Muka putéh, taku itam. Cit kalon aneuk manyak lawét nyoe. Maka kah agam-agam nyang kalon peurumoh kah cantik, atau cewek kah cantik pun hana, kalon bak aki na meukeudeh. Nyan tingkat bak muka jih ipoles, ureueng inong kok tiga seumolek. Keh, oke. Nyan hai kupiké lom di ureueng inong, asai jak ureueng meukawen cit ka batah. Nyan hai kupike sagai lé peue urusan. Adeh na reuncana cu boh iték masin gob. Peue urusan ureueng inong nyang ba tah. Nyan ureueng inong nyang ba tah bak rumoh keu desya. Pakon? Aci neukalon. Ngieng nyoe. Dua boh kursi, droeneuh ba tah, neuduek saboh, neupeuduek tah saboh. Gob-gob hana pat duek. Neu kamoe agam, nam ba tah barô meukawen. Nyan kamoe meunyoe ba tah teungku, bèk ilèe boh iték masin. Meja-meja pran meupo teungku. Hana, di ureueng inong nyan cok lom, jieb ié bèk-bèk teungku. Nyan jieb ié bèk keunong listrik. Kheun lom, kupike mamèh ié. Pane mamèh ié aqua. Nyan bak cok eungkôt gob, bak cok bu. Suap cok bu, beu le-le cok bu. Cok eungkôt lom, geupike rendang, rupa jih boh lam kuweuh teungku. Roh meukab, watèe kab, kapap ma keudeh. Boh lam kuweuh roh meukab. Ureueng inong bèk sok. Hai. Jak bak khanduri gob wajéb nyoe diundang, tapi pajoh khanduri hana wajéb. Neupajoh, hai, raoh ni. Nyan jak khanduri gob bèk peugah-peugah. Di ureueng inong asai jak khanduri gob kadang. Nyan hai ukeue sagai ku. Nyan dong khanduri gob. Hana mewah sagai pelamin. Lucu. Ureueng-ureueng kaya. Neu makanan. Boh trueng. Ikei rumoh na boh trueng. Kupike bak rumoh ureueng kaya sie leumo. Ah, rupa jih manok potong ya sie. Keu hak ék ku keudeh. Cit ka na haba-haba di kat lamah nyan. Nyan kon desya, nyan di ureueng inong hana mampu pih mak. Asai na ureueng meukawen, teutap jak kalon peunuwoe gob. Nyan ikei ukeue sagai lom. Jingok lah. Biasa mantong. Peue urusan droeneuh lé? Ineuk puwoe göt, hana ni puwoe göt, iéh keudroe, pakèk keudroe, peue urusan droeneuh? Biasa mantong, hana tatu'oh pih. Nyan trok linto lom, linto gura bacut, linto. Hana cocok ngon jih. Jih putéh keudeh kalon linto. Boh gadong siangén. Bèk lé. Peue surah? Ujeuen. Oh, ureueng meukat. Pak Geuchik. Oh, Pak Geuchik. Pak Geuchik, nyoe lakèe meu'ah. Tuha peuet, tuha lapan, lakèe meu'ah. Di gampông tanyoe meunyoe na pesta meuteuna ureueng peudeh-peudeh musik. Hana lé, putra cit, beuet, beuet, seulaweuet. Hana that kupatéh. Mak, hana payah peudeb-peudeb musik. Ladôm neukalon musik nyang ipeudeb di aneuk muda, bèk ilèe tanyoe meudroe taideupu mak. Teungku Imum duek i sampéng son. Musik i sampéng, Teungku Imum duek. Teungku Imum phon keu ié mantong, su musik. Ikheun lom musik, aceh pungo, aceh pungo, aceh pungo. Aceh pungo, aceh pungo. Itu Teungku Imum hai geupike lé aki-aki meunoe, mak. Nyan sira geupreh damé, mak. Neueu tanyoe. Lôn kalon adat bak ureueng kawen beda-beda, mak. Jameun adat bak ureueng kawen, i tanyoe asai na ureueng kawen teutap meu'en batèe peuti apa-apaan. Jameun watèe muda-muda lôn, meu'en batèe, péh batèe. Péh ék nam sampoe beungoh. Bak ureueng kawen hana soe keurija, pakon ka teungeut dum ureueng. Dudoe likot-likot bak nyan lôn kalon asai na ureueng kawen ka mita sabé-sabé. Peue kan mita ganja. Bi teuh ganja. Kheun lom, "Mak, payah mita ganja meusikilo, mak. Aneuk muda na ipiep ganja, mak, na hék keurija." Nyang paleng paléh di aneuk muda nyan lé ipiep ganja teungeut di mak. Hana keurija sampoe seupôt-seupôt ureueng jaga. Jinoe lôn kalon musik, ka duek na ramé-ramé musik. Ps, ps, ps. Jinoe bak meukawen sek le desya, mak, lakèe meu'ah. Desya ureueng bak meukawen sek le. Neukalon desya ureueng bak meukawen. Ilin dara barô lheueh solek, dari beungoh solek sampoe seupôt, asa hana leuho tinggai, mak. Mama lagèe nyan. Linto barô, dara barô, dara barô solek seungoh jeuem. Mai solek sijeuem seungoh. Pakon treb mai? Karena mak payah tiga dompul bacut. Muka ka meukurab mai bacut. Meunyoe aneuk inong mulus, nyoe lakèe meu'ah. Lakèe meu'ah lôn peugah. Nyan i gampông keujadian mak lagèe nyan. Peugah musik bubé raya. Ibang i meulasah hana soe jak. Ibang i meulasah hana soe deungoe. Musik bubé raya peudeb. Lakèe meu'ah mak. Nyan tapeugadôh atra-atra buet-buet Yahudi gampông tanyoe lagèe nyan. Tapeudeb musik teungku, musik-musik Islami lah tapeudeb. Musik-musik seulaweuet, Nissa Sabyan, silahkan. Musik-musik seulaweuet tapeudeb. Nyoe kan, tateupeue tan. Bai kheun musik, "Kau adalah cintaku, kau adalah sayangku, kau adalah rinduku, kau adalah bokreku." Nyan lagu tapeudeb bak ureueng kawin hana mampu api. Ikheun lagu bak ureueng kawin. Jauh di lubuk hatiku masih terukir namamu. Jauh di dasar jiwaku, engkau masih kekasihku. Hai, mak, hana peureulèe lé data lagèe nyoe. Desya bak Allah. Taundang desya bak Allah. Taundang bala bak Allah. Gampông meunyoe peureulèe gèt maksiet beujeuet. Oh, peugah ma tu tapi. Oke, maaf. Lôn padahai meunyoe lôn peugah haba hana gata, mak. Beutôi. Lôn kok leumbot ureueng. Nyan pih, peugah ma tapi-tapi. Ka, mak, bèk tapeutrép keunan. Ngieng keunoe, nyoe karap abéh. Hai, mak. Peue peugah meunan? Geujak geucok sab Bilal bin Rabah. Oh, beutôi? Ukasyah. Muhammad, buka bajèe gata Muhammad. Lôn jameun hana bajèe watèe keunong poh, gata bèk na bajèe. Sab geubuka. Nabi hana malèe-malèe geubuka aju. Tapi Nabi watèe geubuka bajèe, mak, gèt badan. Di raja bunoe, mak, watèe takalon wajah Nabi mangat até geuh, geuduek geupreh Nabi. Nabi ban geujak bak Raja Habib bin Malik, mak, ban geujak. Raja geukalon, mak, dari jiôh. Toh Muhammad nyan, Muhammad. Beungèh, Muhammad paléh. Bantoe Nabi, nyan lagèe Muhammad. Kok tari ya geuh? Kok gèt lagèe? Kon lagèe Lahab. Lahab kuancui. Mak, wajah Nabi maken trép takalon maken gèt, gèt. Mak na peureulèe meurumpok ngon Nabi? Nyoe bak mulod nyoe mak na hadir roh Nabi Muhammad. Lakèe meu'ah. Nyoe lakèe meu'ah bak droen. Abi, beuneupatéh malam nyoe hadir roh Nabi Muhammad. Neu lôn saboh peugah saboh ceurita. Di Libanon, di Libanon Selatan, nyoe lakèe meu'ah. Teungoh peugah mulod, awak Libanon meunoe mulod. Teumimbak-teumimbak watèe. Taksiu! Ataksiu! Ataksiu! Bak lapangan awak Libanon, awak-awak Arab nyan. Pakon awaknyan mantong le peujuang-peujuang tu. Allahumma sholli ala Muhammad. Taksiu! Allahumma sholli ala Muhammad. Beutôi lé aneuk bom tu. Rupa jih lam kawan nyan lakèe meu'ah tu. Neu roh Nabi Muhammad hadir. Lam kawan nyan na aneuk miet Nasrani sigoe tu. Ma kafé tu. Inonton-nonton jih awaknyan, ijak ngon mak ngon keuluwarga, inonton-nonton ureueng seulaweuet. Lagèe meuseu tapeugah mulod, inonton awak kafé tu. Inonton-nonton. Watèe teungoh inonton aléh kiban tu. Beudé nyan kon watèe meutimbak tu, meutimbak sampéng. Puam, keunong lam ulèe manyak nyan beureutoh tangkurak tu. Iék aneuk beudé nyan teungku paih bak tangkurak itu. Geucok imak geupeuleum bak rumoh sakét, tapeugah bak rumoh sakét nyoe, puskesmas. Iba keunan peue ikheun bak rumoh sakét, man lakèe meu'ah. Kak, bah laén keudeh, kamoe hai pike, kana beudé paih lam tangkurak. Nyan meunyoe kamoe cok, seulamat aneuk beudé, maté aneuk droeneuh. Makiban cit, ba keudeh bak rumoh sakét rayeuk. Jih rumoh sakét nyang dikuasai oleh Amerika. Ba keudeh. Ideh mungkin dokto-dokto canggih. Ba keudeh. Geupeuleum umak. Ban trok keudeh teungku ikheun dokto. Uman, kamoe lakèe meu'ah lagèe nyoe. Ngeuri that lagèe nyoe. Imak jih i luwa sira geuduek bak kursi geupreh bu kheun. Muhammad! Pat gata Muhammad? Gara-gara uroe nyoe Muhammad ipeurayeuk uroe lahé gata, imeuseulaweuet keu gata, imeusapat-sapat keu gata Muhammad, teumimbak-timbak watèe aneuk kèe korban Muhammad. Meunyoe kah beutôi-beutôi na Muhammad, kajak keunoe peupuléh aneuk lôn Muhammad. Nyang ban kheun, yue peupuléh aneuk. Mi abi sekalian nyang peumulia di Allah, iteubiet dokto, peue ikheun dokto Amerika nyan. I love you. Awak Amerika, bani kuteupue lé peugah haba. Ngon basa Aceh meunoe diartikan, mak lakèe meu'ah, neutamong neuyue aneuk nyang terakhir, bèk sampai aneuk droeneuh hana teumé kalon, nyoe mantong udép, keu hana trép lé, kana darah cukup le ka bak ulèe. Imak, mi, imak manyak nyan sira geutamong, sira pèk-pèk geutamong. Bah geubuka pintoe. Ban geukalon u dalam, aneuk ka teuduek bak meja operasi tu. Bak kasur operasi teuduek. Darah hana lé, peuluru hana lé lam ulèe. Geukheun, "Hai neuk, pakon ka kapuléh keuh?" Ikheun di aneuk nyan, "Mak, pintoe neutôp, Mak, pintoe neutôp. Bèk geuteubiet ureueng bajèe putéh nyan, neutôp pintoe, Mak." Geucok imak geutôp pintoe. Tao ureueng nyoe, "Pat, Mak, sampéng pintoe na ureueng bajèe putéh. Nyan keuh Nabi Muhammad, Mak. Geumat ulèe lôn, puléh lôn." Neukalon, Mak, Nabi hadir ketika Allah menghadirkan roh Nabi Muhammad. Malam nyoe geujak, Mak, Nabi. Nyang tanyoe geu-eu Nabi saboh-saboh. Toh nyang ceuramah Junaidi. Geu saboh-saboh, geu-eu geusyik trét, geu-eu teungku imum trét, geu-eu ureueng gampông trét. Teungoh geu-eu sidroe-droe, Mak. Ha, geupeuduek nyoe mizan Allah. Hai, tanyoe lheueh lam kubu singoh, lam padang mahsyar. Lam padang mahsyar singoh, tacok buku amalan. Lheueh tacok buku amalan, geuyue hôi saboh-saboh di Allah. Nyang geuhôi phôn mak. Muhammad Junaidi. Nyang geuhôi phôn nyang nan-nan Muhammad. Maka bapak-bapak nyang na aneuk nyang hana nan Muhammad gantoe. Sunnah gantoe nan aneuk beujeuet Muhammad. Peue arti Muhammad teungku? Yang banyak dipuji. Muhammad Junaidi, Muhammad yang banyak dipuji, Junaidi tentara kecil. Nyang beuna arti nan. Dek, neuk. Jih beuna duri nan droe. Baru jaga deungoe beuna duri nan droe. Ya, inong. Nyang jilbab nyoe soe nan, eh? Ha? Soe? Suci. Ho, malah na Suci alah hana. Suci na ni. Mak. Nan aneuk bak teungku tajak boh, bèk tacok bak internet. Alfia Zahratan Ecclesiastes. Watèe taeu nan arti ék leumo du. Boh nan aneuk beuna arti Junaidi, tentara kecil, Fadli nan ngon lôn, Fadli kelebihan, Nuzul keturunan. Nyan kalon na arti. Droen soe nan, Bang? Hah? Maswani. Hana arti, pane na arti nyan? Gobnyan kok seutia sampéng. Gobnyan geujaga lôn, bèk jak awak ureueng pungo-pungo. Mak, geuhôi phôn. Muhammad Junaidi. Ban geuhôi. Geutanyong di Allah. Junaidi, na puasa? Na seumbahyang? Na boh jakeuet? Na, ya Allah. Na jak umrah? Na, ya Allah. Le amal keubaikan? Le, ya Allah. Junaidi, watèe ubeuet na cuba mamplam gob? Na, ya Allah. Junaidi, watèe ubeuet na paléh? BO. Pi paléh gob lom. Watèe geutimang sama amalan gèt, amalan hana gèt. Nabi geudong sampéng, neukalon. Nabi geukalon malam nyoe nyoe. Junaidi nyoe turi. Lôn turi, ya Allah. Soe nyan? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kok neuturi? Lôn jak peugah-peugah dakwah gobnyan, ya Allah, jaweub. Sampai u Sirong undang lôn keunoe. Nyan patéh tanyong awak nyan. Geuhôi awak Sirong. Awak Sirong, peue beutôi? Beutôi. Geucok ridak Nabi, geupeuduek bak amal keubaikan. Geukheun lé Nabi, "Muhammad Junaidi masuk surga." Kèe kuplueng laju. Ilikot lôn na kudeungoe geuhôi, "Maswani!" Ha, geuhôi Maswani nyan. Na puasa? Sigoe-goe, ya Allah. Na seumayang? Kadang-kadang hana, ya Allah. Maswani, keudeh. Nyan hana kupeugah lé ho keudeh. Pokok jih lam syeuruga hana meurumpok ngon lôn. Mi, ami sekalian, nyang peureulèe peugah roh Nabi na sajan ta, maka mi beukayém-kayém tameuseulaweuet, "Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad." I Raja Habib bin Malik maken treb maken geukalon wajah Nabi Muhammad, maken seunang até, seunang até pakon? Karena wajah Nabi Muhammad tari lagoe na, wajah Nabi Muhammad luar biasa. Dua nyang paleng tari soe mi? Nabi yu, dudoe geusyik droen. Teungku Imum droen, lôn, keu geusyik geubi bacut, Teungku Imum bi BO, keu Maswani BO, keu Teungku Junaidi rayeuk bacut, geubi lah macam-macam tanyoe kan. Ha, geubi. Mak, tanyoe bèk sombong, ganteng hana ganteng, tanyoe bèk, ka, bèk treb that tapeugah mak, hana habéh cerita tanyoe, BO teuk mak. Mak mi sekalian, abi sekalian nyang peumulia di Allah Subhanahu wa Taala. Di Ukasyah mak lheueh geuyue buka badan Nabi cukup tari, geucok kayèe nyan mak, peue geupoh Nabi kon. Geucok kayèe nyan geuboh u likot, geujak aju mak geuuem Nabi. Peue kheun bak Nabi, "Ya Rasulullah, ya Habiballah, hai kekasih Allah, pane mungken lôn poh gata, lôn peureulèe uroe nyoe meurumpok badan gata nyang mulia ngon badan lôn nyang hina. Badan gata nyang cukup putéh ngon badan lôn nyang cukup itam nyoe beumeurumpok, lôn hawa sigoe lôn uem badan gata, hai Muhammad." Mi, sampai geukheun lam saboh hadis di Nabi, "Hai sahabat-sahabat lôn sekalian, meunyoe peureulèe tamong syeuruga, meunyoe peureulèe nak kalon syeuruga, maka mat di antara dua keuneng Ukasyah." Mi abi sekalian nyang geupeumulia di Allah Subhanahu wa Taala. Bak tanggai 12 Rabiul Awal, geukheun di Allah bak malaikat Jibril, "Jibril! Jibril, wan ya Allah, uroe nyoe uroe teurakhir kekasih lôn lam donya. Uroe phôn kekasih lôn di akhirat. Uroe nyoe kekasih lôn meurumpok ngon lôn, hai Jibril. Jibril, peugah bak malaikat Malik Maut, yue tarek nyawöng kekasih lôn Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ingat, apabila Muhammad hayek geutheun, apabila Muhammad merasa sakit, apabila kekasih lôn hayek geutheun ngon nyawöng keuluar, maka bék jadeh tarek nyawöng Muhammad. Nyan meunan peurintah. Lôn hai malaikat Malik Maut, lôn peusapat malaikat bandum-bandum di langét untuk sambot roh janjongan, untuk sambot roh nyang mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mak mi sekalian nyang geupeumulia di Allah Subhanahu wa Taala, treunlah malaikat Malik Maut. Lam saboh ceurita geupeugah malaikat Malik Maut geutreun geupeusadu droe ngon lagée manusia biasa ngon wajah nyang cukup tari. Lam kitab geupeugah malaikat Malik Maut trok bak geutanyoe, trok bak ureuëng meuninggai dua boh macam peukara daripada wajah. Nyang peurtama wajah nyang tari, geutarek nyawöng ureuëng-ureuëng saleh, dan nyang keudua wajah nyang cukup menyeramkan, geutarek nyawöng-nyawöng ureuëng-ureuëng nyang salah. Mak, maka jih nyoe hom neupatéh, hana neupatéh. Na ureuëng meuninggai nyang seunyum? Na ureuëng watée geucabot nyawa seunyum? Na ureuëng watée geuneuk woe bak Allah meunoe, mak? Na peue hana? Tameulakée tanyoe beurôh meunan. Amin. Mak, pakon geuseunyum? Nyang peurtama geupeugah lam kitab di ureuëng nyan geupeudeuh syurga di Allah teumpat seulanjutnya. Nyang keudua, malaikat nyang trok bak gobnyan deungon wajah beuseri-seri, maka gobnyan teuseunyum. Na ureuëng meuninggai meunoe, mak? Na Mas Wadi? Bék sampai meunan tanyoe meuninggai. Ya, watée meuninggai meunoe. Na nyang sakét. Pakon meunan sakét? Geupeugah mak, nyang phôn geupeudeuh neuraka, nyang keudua trok malaikat nyang cukup menyeramkan. Geupeugah lam saboh riwayat di Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa mak tiba-tiba geukheun bak Allah, "Ya Allah, lôn peureulée meurumpok ngon malaikat Malik Maut, ya Allah." Troklah malaikat Malik Maut. "Hai malaikat Malik Maut, katulông siat malaikat Malik Maut. Kuna eu wajah gata dua boh macam. Lôn na eu wajah gata watée tatarek nyawöng ureuëng saleh, lôn na eu wajah gata watée tatarek nyawöng ureuëng nyang salah." Maka muncullah geukheun, geupeudeuh droe malaikat Malik Maut, pak, pam, geupeudeuh droe deungon wajah nyang cukup ganteng. Maka Nabi Musa alaihissalam, mata gobnyan mak leuzat rasanya, teuseunyum kareuna geukalon malaikat Malik Maut lam keuadaan wajah nyang cukup ganteng. Geukheun nyang keudua, "Hai malaikat Malik Maut, aci peudeuh wajah gata keutika tacabot ureuëng-ureuëng nyang salah." Geukheun lé malaikat Malik Maut, "Lakée meu'ah hai Musa, gata han ék takalon wajah ulôn tuan watée lôn tarek nyawöng ureuëng-ureuëng nyang salah. Sigoe mantong keuneuk kalon." Watée geupeuleumah droe geuh sigoe mak, pingsan Nabi Musa seuketika, ketika melihat malaikat Malik Maut geutarek nyawöng ureuëng deungon wajah nyang salah. Tapi Nabi Muhammad trok bak masa nyan, malaikat Malik Maut deungon wajah beuseri-seri, geupeuhi droe lagée manusia. "Assalamualaikum." Nyang jaweueb Fatimah. "Waalaikumsalam." Teubiet Fatimah. "Lakée meu'ah ureuëng aséng." Fatimah hana geuturi. "Lakée meu'ah ureuëng aséng. Ayah teungoh sakét, ayah kureueng seuhat. Singoh tabalek lom." Tôp pintoe. "Assalamualaikum." Geukheun lé Nabi, "Fatimah, nyan kon jamé gata, nyan jamé lôn." "Soe, Ayah?" "Watée lôn kalon di jamé nyan ibeudôh bulée lôn, Ayah." "Nyan kheueh malaikat Malik Maut nyang peupisah udeb geutanyoe ngon maté, nyang peupinah raseuki geutanyoe. Nyan, Ayah." "Nyoe, Ayah." "Ayah, lôn buka pintoe, lôn tamong." "Yue tamong." Ijak geuduek malaikat. "Hai ya Muhammad, uroe nyoe uroe teurakhir gata di dunia, uroe phôn gata di akhirat. Hai Muhammad, lôn nak tarek nyawöng gata ateueh peurintah Allah. Tapi Muhammad geupeugah di Allah, meunyoe han ék tatheun, hana jadeh lôn tarek nyawöng gata. Hai Muhammad, kiban, ka siap?" Geukheun lé Nabi Muhammad, "Ya malaikat Malik Maut, lôn ka siap, tapi na saboh syarat lôn lakée bak droeneuh. Neuhôi siat malaikat Jibril, na padum-padum boh peukara lôn nak tanyong bak malaikat Jibril." Mi, jak na malaikat Malik Maut, hôi malaikat Jibril. Trok malaikat Jibril. "Kiban na pakat, hai Muhammad?" "Jibril, tanyong siat bak Allah, meunyoe lôn hana lé singoh, peue atra keuleubehan keu umat lôn, soe jaga umat lôn, dan singoh kiban keuadaan umat lôn lam padang mahsyar, kiban keuadaan umat lôn uroe akhirat." Mak mi sekalian nyang peumulia di Allah, jak malaikat Jibril jak tanyong bak Allah, woe keumudian, peue kheun, "Hai Muhammad, umat gata baik-baik saja, umat gata gét-gét saja, umat gata akan geujaga di Allah Subhanahu wa Taala, dan singoh umat gata adalah umat nyang phôn singoh nyang akan geuhôi di Allah untuk menghadap Allah lam padang mahsyar." Baru seunang Nabi Muhammad, keuluar nyawa Nabi Muhammad pelan-pelan geutarek, bahkan lam seujarah mak, nauzubillah, tameulakée mak tanyoe beuputôh. Mak, nyawöng keuluwa cukôp sakét, sidroe Nabi Muhammad nyang kekasih Allah, nyang ka jaminan Allah tamong syeuruga, nyawöng keuluwa dari tuboh Nabi Muhammad, Nabi geurasakan sakét nyang sangat luar biasa. Peulom geutanyoe ureuëng nyang pané-pané nyoe, mak, pasti akan merasakan nyawöng keuluwa, sakét luar biasa. Sampai malaikat Jibril lam seujarah geupeugah, geupaleng muka han geutem kalon daripada wajah Nabi Muhammad. Sampai geukheun di Nabi Muhammad, "Ya Jibril, hai Jibril, pakon hana gata kalon ateueh wajah lôn? Peue gata hana galak kalon ateueh wajah lôn?" "Kon, ya Rasulullah, ilôn han ilôn kalon ateueh wajah gata. Gata sidroe kekasih Allah, kana jaminan syeuruga daripada Allah, tapi gata mantong sakét watée nyawöng keuluwa." Mi, peue nyang teujadi? Nyawöng Nabi Muhammad iteubiet, tapi Nabi Muhammad bak babah menjadi sebuah nyata, bukti nyata cinta Nabi kepada geutanyoe. Nabi Muhammad geukheun, "Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat lôn." Mak, bahkan geupeugah lam seujarah, watée geubangkét Nabi Muhammad lam padang mahsyar, Nabi Muhammad geuyue tamong lam syeuruga di Allah Subhanahu wa Taala, geutulak deungon halôh, "Alhamdulillah, ya Allah, ateueh nikmat Droeneuh. Tapi, ya Allah, lôn barô lôn tem tamong syeuruga, lheueh lôn kalon umat lôn tamong syeuruga." Subhanallah, nyan ban cinta Nabi geutanyoe. Maka geutanyoe tapeugét mulod, tapeugét khanduri, gohlom brat cinta keu Nabi. Pakon? Karena Nabi cinta geutanyoe luar biasa. Tameulakée beutamong syeuruga. Amin. Ka, mak, terakhir, lôn bagi hadiah. Ilôn hana leubeh 2 jam lôn peugah haba sabe, mak. Pakon? Karena tiep malam. Aneuk nyang dua nyoe, nyang sôk bajée seragam, maju keunoe, ék keunoe watée. Lôn nak bi seudeukah, ék keunoe. Beudôh, bandua. Nyan kalon, bék lé neujak aneuk droeneuh. Aléh aneuk droe, aléh aneuk gob. Jéh aneuk miet. Mandua lôn kalon dari bunoe mak, deungoe dakwah cukôp khusyuk keudeh. Aneuk yatim. Tabarakallah. Kiban Pak Geuchik, na péng bak droeneuh? Rot dék ék neuk. Ilôn meunyoe neusambong lom peugah haba beutrép hai. Tiep malam. Barosa mulai keunoe impuh, mak. Dua malam payah diimpuh. Nyoe, mak. Sini, sayang. Inoe saboh, inoe saboh. Biasa lôn hai agam ngon inoe. Inoe kalau agam ada kai plueng tu. Agam hana lé meusaboh. Inoe saboh bék meusapat-sapat dua, kon muhrim, inoe. Nak keunong, Pak, ni. Pendengar Radio Mutiara, di mana pun Anda berada, banyak-banyak bersedekah, apalagi kepada anak yatim. Bék bersedekah kepada anak-anak yatim nyang tarima. Nyang hana tarima, tetap bersedekah. Soe nan, Neuk? Suwaibah. Suwaibah. Nan, Neuk. Seb jareueng tadeungoe aneuk Suwaibah. Biasa Aklaina. Akai tan. Soe nan, Neuk? Makfirah. Makfirah. Saboh Suwaibah, saboh Makfirah. Ya Allah, bahagia. Bék lé, aneuk yatim nah. Ayah hana lé? Hana. Ka jih aneuk yatim. Peue tanyong lom, awak tanyong pi bangai. Keupeue tanyong, dak teupeue lagi, peue tanyong ayah lom. Mak mantong? Mantong. Mak nah? Nah. Nyoe adik kakak ah? Oh, maka jih bajée seragam. Nyang toh mak nah? Toh mak Suwaibah? Mi, bantu muka. Peue malée ni keu lôn? Mak, tameulakée bak Allah, ayah aneuk miet nyoe beutamong syeuruga, amin. Beumeurumpok singoh lam syeuruga, amin. Na kak lom? Nah. Padum droe teuk i rumoh? Kon, peue hom kah kak abang, ka itong keudroe keu. Padum droe i rumoh? Na kak padum droe sidroe? Lhée teuk. Oh, berarti limong meunandum. Na abang lom? Makmu ke? Neuk, glah padum jak kelas, sayang? Glah nam. Glah nam. Dek, Maghfirah? Glah peuet. Oh, glah nam saboh, glah peuet saboh. Na jak beuet? Na. Pat toh jak beuet? Na. Di Keumuyan. Oh. Nyan jak beuet peue meudukon inan? Peue peugah bée Keumuyan? Nyan nyang yo jak meudukon keunan bukan jak beuet. Hinoe na dukon? Di gampông na dukon? Na ureuëng peuubat. Nah. Nyan na dukon-dukon peujiôh keudeh. Mak, dukon nyang jak-jak bak dukon han geupeutamong syeuruga di Allah Subhanahu Wa Taala. Meunyoe sakét, bék tajak bak dukon. Na deungoe? Sakét jieb, nyang peupuléh kon ubat, tapi na teuingat neuh, ubat nyan perantaraan daripada Allah. Bahkan ié aqua, ho ié aqua lôn. Ié aqua jeuet keu ubat. Nyoe jeuet keu ubat. Takheun Fatihah sigoe trok, takheun Qul Hu lhée goe trok, jeuet keu ubat. Kon ie nyang jeuet keu ubat, tapi Allah nyang peupuléh. Ie perantara geubri di Allah Subhanahu Wa Taala. Na teuingat? Ibadah beutiga jih, meunyoe jak bak dukon hana geuteurimong di Allah. Na teuingat? Nyan nyang jak-jak bak dukon, dukon-dukon ka hiron. Peue tapeugah bak dukon, "Dukon, ilôn hana aneuk." Eh, dukon saboh sagai aneuk, capi jak lom. Peue tapeugah bak dukon? Lah kadang-kadang ék keu geuchik peugah dukon, "Dukon, ilôn keuneuk ék keu geuchik, peumeunang lôn." Meunyoe memang meunang ék keu geuchik, ék droe geuh. Geupeugah partai droe, Partai Dukun Indonesia. Nyan ku hana peureulée tapatéh keu dukon nyan. Patéh jak beuet meunan ci ulang sigoe teuk. Bambu. Oh, ka lé bak keumeunyang nyan. Lheueh tapeugah nyan langsong meubalek jak beuet. Ni aneuk miet mantong carông teungku. Eh, bambu. Dalam patéh jak beuet, nak? Bambu. Oh, sapat ngon kakak. Dah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas. Malikin nas. Ilahin nas. Min syarril waswasil khannas. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Minal jinnati wan nas. Nyoe mak jih pasti hafai Quran. Aneuk mantong jih hafai ayat pendek. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ni pun khém. Aci teh ron nanti ko. Ha, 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 ka aneuk miet dulu. Ci droeneuh. Droeneuh. Inna a'tainakal kautsar. Ah, raya tu meunyayak-yak, eh. Nyeh, seumangat lagèe ni. Ni tayue panyang bacut, ka, ié maju. Ka pura-pura bangai, uyup. Ci ureueng agam. Hai, ha, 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 ci kata kau. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Nyoe keu gob. Bang Fadli, sampai 50. Seudeukah beuleu-leu. Ilôn, Allah adé. Geupeugah saboh meuseudeukah, 100 geubalah. 50, geubalah eunteuk. Nak kalon hana yo meuseudeukah. Neuk, Suhaibah, eunteuk jok keu adék Makfirah 25.000. Suhaibah 25, Makfirah 25. Beuh, bagi dua. Beuh, ya, empat. Nyoe doa keu ustaz. Beuh, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ya, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ah, terang ni. Nyoe meunyoe tahe yatim le lom, nyang mat kamera nyoe yatim that. Tapi kon yatim hana ayah hana mak, yatim akhlak kadang jih. Bang, terima kasih kepada Radio Mutiara. Semoga terlalu di depan. Ya. Nah, kampanye lom, atuk Nafi lom. Maka jih bunoe lôn kalon Aqua geuyue pinah tok jih. Geuyue pinah Aqua. Beutôi payah pinah mak. Pakon meunyoe ikalon igob bak YouTube, ikalon igob, ikalon lewat kafe, teunang kafe. Ipike acara disponsori oleh Aqua. Padahai acara nyoe hana disponsori oleh Aqua, tapi disponsori oleh ie krueng. Aneuk muda, seumangat. Amin. Aneuk muda, teuk bantu sagai lôn, jak intat, jak grong-grong. Oke? Karena malam singoh lôn tuan jadwal di Banda Aceh, mak. Doa keu lôn, mak, bertiga. Doa keu lôn, lôn doa keu droen. Kita saling mendoa, cinta kita terpisah oleh doa. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bang Mutiara, makasih. Pak Geuchik, syukron. Ha, Pak Geuchik payah bahasa Arab. Teungku Imum, thank you. Ha, Imum thank you. Ngon aneuk inong. Adik-adik inong, I love you. Ha. Meunyoe ngon agam. Kah, tameulakée gampông beujroh, amin. Gampông beugét, amin. Gampông beugeupeutreun rahmat, amin. Ureuëng gampông nyoe beulam ibadah, amin. Beutaat keu peumimpin, amin. Peumimpin beusayang keu rakyat, amin. Amin ya Allah ya Rabbal. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirina hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya Allahu ya Karim. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sallimna wa sallim imanana wa sallim tauhidana wa sallim islamana wa sallim ma'rifatana wa sallim qulubana wa sallim a'malana wa sallim a'malana wa sallim ahlana wa sallim amwalana wa sallim ahlana bi barakati maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, beureukat mulod nyang kamoe peugét nyoe, ya Allah, apabila na ureuëng syik kamoe nyang ka geuwoe bak Allah, neupeutrang kubu ureuëng syik kamoe, neupeuluwah kubu dua ureuëng syik kamoe, neukirém makanan-makanan dan minuman-minuman nyang leuzat keupada dua ureuëng syik kamoe. Ya Allah, beureukat mulod nyang kamoe peugét nyoe, ya Allah, apabila na ureuëng syik kamoe nyang teungoh sakét di rumoh, neupeupuléh sakét ureuëng syik kamoe. Ya Allah, beureukat mulod nyang kamoe peugét nyoe, ya Allah, apabila na ureuëng syik kamoe nyang teungoh lam masalah, neucabot masalah bak ureuëng syik kamoe. Ya Allah, beureukat mulod nyang kamoe peugét nyoe, ya Allah, neubri beureukat lam udeb kamoe. Nyang jak u blang beubeureukat lam blang, nyang jak u glé beubeureukat lam glé, nyang jak u laôt beubeureukat lam laôt, nyang jak meudagang beubeureukat bak dagang, nyang jeuet keu peugawée bak keurija bak kantô beubeureukat bak keurija. Ya Allah, neupeutoe kamoe ngon ibadah, beureukat mulod nyoe, beureukat seulaweuet Nabi, beureukat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, neupeujiôh gampông nyoe daripada bala, neupeutoe gampông nyoe daripada nikmat. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neukalon malam nyoe ureuëng gampông nyoe geuduek geudong, ya Allah, deumi neupeurayeuk uroe lahé Nabi, neupeureumpok kamoe singoh uroe akhirat ngon Nabi droeneuh Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Mak ayah nyang bak-bak jalan, mah, neukheun amin sigoe trok. Allah peumulia geutanyoe, amin. Allah bi geutanyoe maté lam iman, amin. Allah bi maté geutanyoe lam husnul khatimah, amin. Allah peurumpok tanyoe ngon Nabi Muhammad, amin. Allah peusapat tanyoe ngon Nabi Muhammad lam syurga Jannatun Naim, amin. Sampai jumpa di syurga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.